memuji Tuhan secara virtual pada hari ini. Tidak kira dimanapun kita, tempat kita percaya Tuhan, kasih Tuhan itu berjalan atau bergema seperti Eko. Amin. Come on. Come on. Oh, come on. When night is falling, when fear is coming, still you're calling me. When faith is lost and my hope exhausted, you will be my strength. When my mind says I'm not good enough, got you enough for me. I've decided I'm not giving up. You won't give up on me. You won't give up on me. Your love is holding on and you won't let go. I feel it breaking out like an echo. Come on. Your love is holding on and you won't let go. I feel it breaking out like an echo. Ready? Echo in my soul. Yeah. In every season, you keep repeating your promises to me. Whoa, the doors are stopping what you have started till it is complete. Everybody say, My mind says I'm not good enough, got you enough for me. I've decided I'm not giving up. You won't give up on me. You won't give up on me. Your love is holding on and you won't let go. I feel it breaking out like an echo. Your love is holding on and you won't let go. I feel it breaking out like an echo. Sing your love. Your love is holding on and you won't let go. I feel it Breaking out like an echo. Oh, your love, your love, your Your love. love is holding on, it won't let go. I feel it I feel coming. it breaking out like an echo. Yeah, echo in my soul. Come on, soul. Echo in my soul. Like an echo in my soul. When my mind says I'm not good enough, got you more than enough for me. I've decided I'm not giving up. You won't give up on me. You won't give up on me. Your love is holding on and you won't let go. I feel it breaking out like an echo. Your love is holding on, you won't let go. I feel it breaking out, breaking out, breaking out, breaking out, breaking out. Go on. Your love is holding on, you won't let go. I feel it breaking out like an echo. Your love, Your love is holding on, it won't let go. I feel it breaking out. Feel it breaking out like an echo. An echo in my soul. Let's go. Soul. An echo in my soul. Echo in my soul. Echo in my soul. Echo in my soul. Soul.
Haleluya Yesus. Haleluya Bapa. Tuhan, kami bersyukur Tuhan. Kami bersyukur karena Engkau tetap setia Tuhan untuk bersama-sama dengan kami Tuhan. Engkau setia dalam segala perkara Bapa. Seperti mana Engkau sendiri Tuhan, Engkau setia di kayu salib, mati dan bangkit pada hari ketiga Tuhan. Tuhan, kami terus memuji muliakan nama Engkau pada hari ini Bapa. Haleluya Tuhan. Oh, kasih. Oh, we worship you, we worship you. Let us worship you. Come on, church, let's sing a song. Engkau pencipta langit dan bumi, pemilik kehidupan. Kaulah cahaya yang menyinari, sinarlah kegelapan. Segala sesuatu kepunyaanmu, tetap kau mau hatiku. Oh church, mari dengan satu suara kita katakan, Engkau Yesus berkuasa, hanya rencanamu yang terindah. Engkau Yesus kekuatanku, janjimu yang ku dambakan. Oh, janjimu ku dambakan. Katakan, Engkau menjelma, Engkau menjelma menjadi manusia, bukti kasih teragung. Engkau sang putra yang dijanjikan, penenama dunia yang percaya dalam namamu, beroleh hidup kekal. Ku percaya namamu Yesus. Engkau Yesus berkuasa, hanya rencanamu yang terindah. Engkau Yesus kekuatanku, hanya janjimu katakan. Rencanamu yang terindah. Engkau Yesus kekuatanku, karena janjimu yang ku dambakan. Janjimu ku dambakan. Kami sembah, kami puji namamu Yesus. Ku percaya Engkau Tuhan yang bangkit dan menangkanku. Ku puji, ku sembah, ku nyanyi haleluya. Ku percaya Engkau Tuhan yang bangkit dan menangkanku. Ku puji, ku sembah, ku nyanyi. Ku percaya Engkau Tuhan yang bangkit dan menangkanku. Ku puji, ku sembah, ku nyanyi. Ku percaya
ku sembah, ku nyanyi. Ku percaya Engkau Tuhan yang bangkit dan menangkanku. Ku puji, ku sembah, ku nyanyi. Oh, ku percaya Engkau Tuhan yang bangkit dan menangkanku. Ku puji, ku sembah, ku nyanyi. Ku percaya Engkau Tuhan yang bangkit dan menangkanku. Ku puji, ku sembah, ku nyanyi. Haleluya. Ku percaya, ku percaya. Ku percaya Engkau Tuhan membangkit dan menangkanku. Ku puji, ku sembah. Mari jemaat Tuhan, katakan dengan segenap hati, kita declare. Ku percaya Engkau Tuhan Yang bangkit dan menangkanku. Ku puji, ku sembah, ku nyanyi. sekali lagi dengan segenap hati. Ku percaya Engkau Tuhan Yang bangkit dan menangkanku. ku puji, ku sembah, ku nyanyi. Haleluya. Ku percaya Engkau Tuhan yang bangkit dan Ku puji, ku sembah, ku nyanyi. Haleluya. Mari jemaat Tuhan, kita aktifkan roh kita. Kita menyembah Sang Raja yang sedang melihat kita, yang menjadi penolong kita, pahlawan kita. Dia yang berperang bagi kita saat ini. Shikira bara bara bashe, kira bara bashe, kira mase, kira masele, kaba, kira mase, kira bara bashe, oh, kira bara bashe, kira bara bara bashe, kina manashe, kira bara babe, kira bara bashe, kina manae, oh. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Mari jemaat Tuhan, kita naikkan pujian syukur kita bagi Yesus. Haleluya. Thank you, Lord. Shalom saudara, puji Tuhan kita boleh berjumpa pada pagi hari ini. Lebih dahulu saya ingin ucapkan kesyukuran saya kepada Tuhan dan juga penghargaan saya kepada Pastor Perry dan keluarga BWCC kerana memberi saya peluang dan penghormatan untuk berkongsi sedikit firman Tuhan pada pagi ini. So maklumlah first time kan, so saya agak gemetar juga. Tapi saya berharap kita semua mendapat remah sedikit lewat daripada message pada hari ini dan supaya namanya dipermuliakan ya. So sebelum itu, mari kita berdoa. Haleluya Tuhan, Bapa di syurga Tuhan. Terima kasih Tuhan atas kesempatan ini untuk kami berkumpul mendengar tentang firman-Mu. Dan hamba berdoa Tuhan Bapa, biarlah lewat daripada message ini Tuhan Bapa, kami mendapat urapan-Mu dan jamahan daripada-Mu. Kami tahu Tuhan bagaimana kami boleh unleash our potential for You Tuhan Bapa. Dan hamba serahkan sesi ini ke dalam tangan Engkau, kiranya Engkau terus beserta dengan kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Okay, saudara, so dalam siri khotbah kita pada bulan ini, tema yang diberikan adalah maximizing your potential, ya, maximizing your potential. Maka tajuk perkongsian saya pada hari ini adalah berkisar sedikit tentang maximizing your potential, iaitu how to unleash your potential. Ya, kita belajar tentang maximizing, bagaimana kita mau memaksimiskan potential kita. Tapi hari ini sedikit perkembangan daripada itu, bagaimana kita unleash, bagaimana kita lepaskan, bagaimana kita keluarkan potensi diri kita itu dan menjadikan potensi yang telah Tuhan berikan bagi kita untuk menjadi satu reality, ya, selaras dengan rancangan Tuhan di dalam hidup kita masing-masing.
Kenapa saya pilih tajuk Unleash Your Potential ini adalah kerana kita semua dipanggil untuk hidup berimpact. Okay? Tuhan mahukan kita supaya kita memberkati orang lain. Tuhan mahukan kita supaya kita berimpact bagi orang lain. Tuhan mahukan kita supaya kita jangan lakukan itu dengan tenaga dan kekuatan kita sendiri. Ya, because that does not come from our own power. Tapi itu semuanya datang daripada Tuhan. Okay? Saudara, kita harus tengok bahawa kita semua, all of us here, ada potensi untuk mempunyai kehidupan berimpact. Tetapi kalau potensi itu, iaitu sesuatu yang kita belum tahu, sesuatu yang masih terpendam, ya, sesuatu yang kita belum lakukan, potensi itu tidak boleh menjadi kenyataan sekiranya kita tidak bergantung pada Tuhan. Potensi yang ada pada diri kita, okay, iaitu segala karunia, segala roh, segala talenta, segala buah roh dan segala talenta yang Tuhan telah berikan bagi kita, okay, tidak akan menjadi realiti jika kita hanya pendam, jika kita hanya simpan saja, saudara. So, jika itu tidak dipakai oleh Tuhan, potensi itu jika tidak dipupuk, potensi itu tidak akan dipakai oleh Tuhan kalau kita hanya pupuk, kalau kita hanya jaga, kalau kita hanya belai untuk diri kita sendiri saja. So, potensi itu harus dilepaskan, ya, harus dikeluarkan dari lubuk diri kita, siap dan ready untuk menjawab panggilan Tuhan. Dan kerana itu ia perlu dilepaskan. It needs to be unleashed. So unleash your potential. Dan saya ingin beritahukan pada kita semua pada hari ini bahawa sekali lagi that all of us have that potential. Kita semua mempunyai potensi itu, dan potensi itu adalah untuk melakukan panggilan Tuhan. Okay? Selalunya kita sering melihat kepada kekurangan diri kita sendiri. Kita sering mendengar pada tipu misal iblis yang mengatakan kita tidak layak. Ya, tapi yang penting bagi kita adalah biarlah kita taat dan berandallah sepenuhnya pada Dia dan tetaplah bergantung kepadanya. Ya, next slide please. Saudara-saudara, tahukah kita apakah itu panggilan Tuhan yang utama bagi setiap daripada kita di sini? Right? Panggilan utama Tuhan bagi setiap kita di sini adalah untuk melakukan amanat agung. So amanat agung itu, apakah amanat agung itu? Kalau kita baca daripada Matius 28 ayat 19 sampai 20, saya akan bacakan di sini. Kerana itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan apa lagi Tuhan suruh kita buat? Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Ya, saudara, dalam amanat agung ini, Matius 28 ayat 19 sampai 20, Tuhan memanggil kita untuk apa? Untuk pergi. Untuk kita menjadikan semua bangsa muridnya. Untuk baptiskan mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, dan kita supaya mengajar mereka perintah-perintah Allah. Tapi dalam kita melakukan itu untuk Tuhan, Tuhan juga berjanji, kan? Tuhan berjanji untuk menyertai kita, ya. Tuhan berjanji untuk bersama dengan kita sehingga ke akhir zaman. Dan saudara, inilah purpose kita, inilah panggilan kita, ya. Inilah rencana Tuhan buat kita semua supaya kita melakukan amanat agung ini. Dan Dia sudah sediakan rencananya bagi kita, iaitu untuk pergi memberitakan Injil, untuk membaptis orang, untuk memuridkan orang, supaya mereka juga sanak saudara kita, keluarga kita, kawan-kawan kita, teman pejabat kita, supaya mereka juga kenal siapa Dia, Tuhan Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Mereka akan mengetahui siapa juru selamat mereka. Mereka akan dapat keselamatan yang Tuhan janjikan bagi kita dan bagi mereka. Ya, so Tuhan mahu kita membawa kabar keselamatan kepada mereka yang belum pernah mendengar tentang siapa Dia. Tapi saudara, amanat agung ini, bila kita selalu ceritakan dengan orang tentang amanat agung ini, sering jawapan yang kita dengar daripada orang adalah, ya apalah bro, ayat ini tidak betul ni. Mana Tuhan mau pakai saya kan? Saya yang hina ni kan? Banyak dosa saya, banyak kelemahan saya. Tidak boleh. Ini Tuhan hanya maksudkan untuk pastor-pastor saja. Geng-geng yang holy saja boleh buat ini. Ya.
Tapi I'm here to tell you, saudara, bahawa Tuhan mau pakai kita semua. Okay? Not all of us are called to be pastors. Memang kita tidak semua akan jadi pastor. Tapi Tuhan mau pakai kita semua untuk melakukan amanat agung ini. Dan persoalannya, can I have next slide please? Ialah, are we ready? Ya, are we ready dipakai oleh Tuhan untuk panggilannya? Dan mari kita baca dalam Yohanes 15 ayat 16 sampai 17 ini. Tuhan kata, bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu. Dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap. Supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku, diberikannya kepadamu. Itulah perintahku kepadamu, kasihilah seseorang akan yang lain. Ya, hello saudara, I'm here to tell you today that sebenarnya Tuhan sudah memanggil kamu. Ya, bukan hanya Tuhan hanya panggil pastor-pastor, tapi Tuhan panggil kita semua. Dan dia sudah panggil kamu, dia sudah pilih kamu. Okay? Dia pilih kamu untuk melakukan amanat agungnya. Dan kenapa? Karena dia sudah terlebih dahulu meletakkan potensi itu di dalam hidup kita masing-masing. Dia mahu kita untuk berhasil dan berbuah dan menjadi dampak kepada orang di sekeliling kita. Dan kita ada potensi itu untuk melakukan amanat agung bagi Tuhan. Dan persoalannya saudara lagi berbalik adalah, are we ready? Ya, minggu lepas Pastor Joe telah berkhotbah tentang full power. Dan dalam khotbah Pastor Joe minggu lepas kita belajar tentang kunci kehidupan. Ya, kunci kepada kehidupan yang berbuah dan berbuah berbanyak dan juga memberkati orang lain adalah ketetapan di dalam firman-Nya. Kunci kepada kehidupan adalah firman Tuhan. Dan dari itu kita juga dapat faham dan mendapati juga bahawa bila kita berada pada firman Tuhan, kita juga mempunyai power di dalam Roh Kudus, authority di dalam nama Yesus, dan akses kepada Bapa di syurga. Ya, kunci kehidupan adalah firman Tuhan. Dan juga firman Tuhan itu juga menyatakan bahawa kita ada power, authority dan akses supaya kita dapat kehidupan yang berbuah dan berimpak. Dan Tuhan juga menyatakan bahawa Dia yang memilih kita. Dan apa perintahnya? Perintahnya adalah mengasihi. Kasihilah seseorang akan yang lain. So, saudara, do we need to question God more? Perlukah kita tanya, Tuhan saya tidak ready, betulkah saya ini kan? Tidak. Loud and clear Tuhan sudah kata, saya memanggil kamu. Dan saya memilih kamu. So, kita perlu go unleash our potential for God. Ya. Slide ketiga, kita akan lihat tentang, hari ini kita akan lihat tentang 3 perkara bagaimana kita boleh unleash our potential untuk kemuliaan Tuhan. Pertama adalah obey God, kedua adalah trust Him and trust the process, dan ketiga adalah remain committed. So 3 perkara ini adalah penting: obey God, trust Him, trust the process, and remain committed. Kalau kita tengok kepada obey God, ya, perkara pertamanya adalah obey God. Di dalam Lukas 5 ayat 8 sampai 11 mengatakan, ketika Simon Petrus melihat hal itu, kan, dia melihat bahawa Yesus suruh mereka bentang jala mereka di tepi sampan dan mereka mendapat ikan yang banyak. Ketika Simon Petrus melihat hal itu, dia pun tersungkur di depan Tuhan dan berkata, Tuhan, pergilah daripadaku kerana aku ini seorang yang berdosa. Dan sebab ia dan semua orang yang bersama-sama dengan dia takjub oleh kerana banyaknya ikan yang mereka tangkap. Demikian juga Yakobus dan Yohanes, kawan-kawannya, anak-anak Zebedeus yang menjadi teman Simon. So, kata Yesus kepada Simon. Apa kata Yesus kepada Simon? Dia kata, jangan takut. Ya, jangan takut. Mulai dari sekarang, engkau akan menjala manusia. Dan sesudah itu, mereka menghala perahu-perahunya ke darat dan mereka pun meninggalkan segala sesuatu lalu mengikut Yesus. Ya, jangan takut dan sekarang engkau akan menjadi manusia. So, seperti Simon Petrus, kan, kita memang sebetulnya memang kita juga adalah manusia yang lemah. Okay? Sebetulnya kita juga adalah orang-orang yang berdosa. Right? Next slide, Brad. Seperti Simon Petrus, kita juga takut, ya, berada di dalam hadirat Allah. Ya, memang kalau kita ketika itu kita tahu bahawa Yesus itu adalah Tuhan, dan dalam keadaan kita yang lemah dan berdosa, kita berada di depan hadirat Tuhan, sememangnya kita juga akan takut, ya.
Kita akan takut berada di hadirat Tuhan kerana kita tahu bahawa Dia adalah Allah dan Dia mampu melakukan perkara-perkara yang besar. Ya, sebagai manusia biasa, kita diikat dengan belenggu ketidakpercayaan. Juga kita dirantai dengan kenangan-kenangan silam dan lampau. So, benda-benda itu sangat memerikan kita, sangat menyakiti kita, sangat menjadi beban bagi kita. Dan because of those memories lama, because of those sins yang telah kita lakukan, because of those lies yang kita dengar daripada si iblis, kita menjadi takut. Kita menjadi takut untuk menjawab panggilan Tuhan. Kita menjadi takut untuk menjadikan potensi yang ada pada diri kita sebagai satu realiti. Ya. Tetapi Tuhan, apa kata Tuhan dalam sini? Tuhan kata, jangan takut. Do not be afraid, kata Tuhan. Dan dia kata, mulai dari sekarang engkau akan menjala manusia. Ya, from now on you be fishers of men. Ya. So saudara, kita boleh lihat itu kan, walaupun kita merasakan diri kita itu lemah, berdosa, tidak layak di hadapan Tuhan, tapi Tuhan kata, no, jangan takut. Ya. You will be fishers of men. Tuhan mempunyai rencana indah bagi kita semua, dan He has a plan and a purpose for all of us. Tapi apa yang membuatkan kita untuk mau melakukan rencana Tuhan itu dan menyatakan potensi diri kita itu menjadi satu reality adalah iman. All it takes is faith in God. Kita perlu percaya pada Dia, percaya yang Dia memilih kita, percaya pada yang Dia memanggil kita. Seperti mana Simon Petrus sedar bahawa ketika itu Yesus itu Tuhan, dia tersungkur depannya, itu juga dengan kawan-kawannya Yakobus dan Yohanes. Tapi apa mereka lakukan? Ketika mereka membawa sampan mereka ke tebing, mereka meninggalkan segala-galanya dan mereka mengikuti Yesus. They dropped everything to follow God. So mereka percaya kepada Dia, dan iman mereka begitu mendalam sekali bila mereka percaya pada Tuhan Yesus. Dan apa yang mereka lakukan, saudara? Mereka obey, ya, mereka obey Tuhan. Ya. Perkara kedua yang tentang unleash your potential ini adalah trust God, trust Him and trust the process. Ya. Dalam sini saya ingin bacakan dalam Amsal 3:5-6. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Ya, percaya kepada Tuhan, ya, dengan segenap hati kita, dan jangan bersandar pada pengertian kita sendiri. Dan akui Tuhan, maka Dia akan buatkan jalan kita lurus. Ya, Yeremia 33, bukan 3 ya, tapi Yeremia 33 ayat 3 mengatakan, berserulah kepadaku, maka aku akan menjawab engkau, dan aku akan memberitahukan kepadamu hal-hal yang besar dan yang tidak terpahami, yakni hal-hal yang tidak kau ketahui. Ya, jadi saudara, dalam menjawab panggilan Tuhan untuk melaksanakan amanat agung ni, pasti kita akan menghadapi banyak cobaan dan rintangan. Ya, kita akan diejek, kita akan dicemooh, kita akan dihina, kita akan dipukul, maupun kita dipenuh. Dan kan ada juga masanya kita merasakan sangat lemah, sangat letih dan sangat malas mau melakukan amanat agung itu. Okay? God didn't promise it that it will be easy, but He promised you to take through it. So kita harus percaya segenap hati kepada Dia dan jangan bersandar pada pemahaman kita sendiri. Kerana kita perlu akuilah Dia, and He will make it easier for us. Call on Him and He will show us miracles, hal-hal yang tidak kita ketahui. Trust God, trust the process. Saya ingin mengajak kita untuk melihat tentang William Seymour ini, ya. So siapakah William Seymour? William Seymour ini, William J. Seymour namanya, adalah seorang lelaki kulit hitam yang lahir pada tahun 1870 setelah perang saudara Amerika selesai. Okay? Ibu bapanya adalah bekas hamba. So dalam konteks Inggerisnya mereka dipanggil emancipated slaves. Mereka telah bebas daripada perhambaan. Dan mereka adalah orang black African American. Mereka berasal daripada Louisiana. Dan keluarga ini sangat miskin. Mereka keluarga petani, ya. So, William Seymour ini, walaupun perang saudara ketika itu telah tamat, ya, dan dia datang daripada keluarga yang merupakan bekas hamba, ya, tetapi semangat perkauman masih sangat kuat di Amerika. So ketika itu, dan si William Seymour ini kan dia
dia mempunyai panggilan Tuhan untuk menjadi pastor, menjadi panggilan Tuhan untuk melayani dengan berkongsi firman Tuhan dengan ramai orang. Tetapi William Seymour ini, kalau kita baca tentang hidupnya, dia mengalami rejection demi rejection dalam hidupnya. Dia kena rejected sebab dia bekas hamba. Dia kena rejected sebab dia orang kulit hitam. Dia kena rejected, nanti kita akan tengok tentang kepercayaan dia. Tapi William Seymour ini, dalam kisah ini kan, William Seymour ini ketika itu dia ada satu gerakan Pentecostal Holiness yang berlaku di Amerika Syarikat. Kerana keinginannya untuk belajar tentang kegerakan Allah yang baru itu, dia berpindah ke Houston, Texas untuk belajar dengan seorang mentor yang bernama Charles Parham. Ya, Charles Parham seorang pastor, tapi malangnya Charles Parham juga adalah seorang pendukung fahaman Ku Klux Klan, iaitu fahaman racism. So, bayangkan William Seymour mempunyai mentor pastor yang juga Ku Klux Klan. Dan ketika dia mau belajar di sekolah Alkitab kendalian Charles Parham ini, kerana dia kulit hitam, William Seymour disuruh duduk di luar pintu darjah. Dia tidak dibenarkan untuk bersama dengan murid-murid yang lain. So, selepas itu, William Seymour telah dipanggil ke Los Angeles untuk diundang untuk menjadi seorang pastor di sebuah gereja di sana. Tetapi pada hari dia tiba di Los Angeles, dia bertemu dengan pastor di gereja itu. Pastor itu kata, saya tidak boleh bergabung dengan kamu sebab fahaman doktrin kita berlainan. Ya. So, apakah ini, saudara? William Seymour merasakan dia dipanggil oleh Tuhan untuk melayani di Los Angeles. Tetapi gereja yang panggil dia tidak mau bergabung dengan dia. So, apa dia buat? Dia melakukan kebaktian di sebuah rumah kediaman yang lain, ya, dan dia mula berkhotbah tentang baptisan Roh Kudus. Dan daripada kebaktian yang William Seymour mulakan itu, terhasilnya gerakan rohani yang besar yang dipanggil Azusa Street Revival. Lewat daripada pelayanan William Seymour sampai hari ini, dalam tahun 2021 ini, saudara, lebih kurang 300 juta orang di dunia ini boleh trace susul galur spiritual life mereka kepada Pentecostalism, ya, kepada ajaran-ajaran oleh William Seymour dan gerakan Roh Kudus ketika itu. Dan gereja kita BWCC adalah salah satu benih daripada pelayanan William Seymour. Okay? People can reject you, but you can still be used by God. So, inilah hidup William Seymour. Trust God. God calls you and He will make your potential a reality. Ya? Amen, saudara? Next slide. Perkara ketiga untuk unleash our potential, saudara, adalah untuk remain committed. Kita telah belajar untuk kita obey God. Kita telah belajar untuk trust Him and trust the process. Tapi yang perkara ketiga adalah untuk remain committed. Okay? Rahsia kepada unleash your potential juga adalah untuk remain committed dalam apapun keadaan, saudara. Kerana kehidupan rohani kita ini umpama satu larian. Dan larian di mana hadiahnya apabila kita sampai di garisan penamat adalah mahkota kehidupan, mahkota abadi, eternal life. So, apapun yang berlaku dalam hidup kita, saudara, is don't give up. Kerana kita perlu tetap dengan panggilan Tuhan yang Tuhan telah berikan bagi kita. Right? Tujuan hidup kita adalah untuk memuliakan Tuhan senantiasa. So, mari kita baca 1 Korintus 9, 24-27 yang mengatakan, tidak tahukah kamu bahawa dalam gelanggang pertandingan semua peserta turut berlari, tetapi bahawa hanya satu orang saja yang mendapat hadiah. Kerana itu, larilah begitu rupa sehingga kamu memperolehnya. Tiap-tiap orang yang turut mengambil bahagian dalam pertandingan menguasai dirinya dalam segala hal. Mereka berbuat demikian untuk memperoleh suatu mahkota yang fana. Tetapi kita orang percaya, untuk memperoleh satu mahkota yang abadi. Next slide. Sebab itu, aku tidak berlari tanpa tujuan, ya. Dan aku bukan petinju yang sembarangan, saja memukul. Tetapi aku melatih tubuhku dan menguasainya seluruhnya, supaya sesudah memberitakan Injil kepada orang lain, jangan aku sendiri ditolak. Ya, larian hidup kita ni ada tujuan. Larian kita dalam hidup ini adalah untuk mendapat mahkota abadi. Tapi bagaimana kita mau mendapat mahkota abadi itu adalah supaya kita train ourselves, supaya kita melatih tubuh kita dan menguasai sepenuhnya. Kan? Untuk apa, saudara?
untuk kita dapat beritakan Injil, kan? Kita lari, kita dapatkan mahkota abadi bukan untuk seronok-seronok, untuk keseronokan kita, tapi kerana kita mau beritakan Injil kepada orang lain. Sebab Tuhan mengatakan di sini supaya jangan aku sendiri ditolak. Ya, eternal life itu crown itu, mahkota abadi itu, itulah apa yang kita nakkan. Ya, saya nak share sedikit, saya masih ada masa sedikit. Saya nak share sedikit tentang remain committed ini. Ya. Kita boleh Google nanti seorang hamba Tuhan namanya Dietrich Bonhoeffer. Dietrich Bonhoeffer. Dia adalah seorang hamba Tuhan, seorang ahli teologis, seorang pastor dan seorang penulis buku. Pada umur dia yang awal 20-an itu, dia sudah menulis beberapa buku dan dia pernah menjadi ahli risik untuk negaranya, negara Jerman. Ya. Tapi pada usianya yang begitu muda sekali, saudara, pada umurnya 27 tahun, negara Jerman mendapat pemimpin yang baru, iaitu Adolf Hitler. Tapi dikala ramai pastor-pastor dan pemimpin-pemimpin gereja di Germany berbalik daripada kebenaran Injil dan menjadi pendukung Nazisme, Dietrich Bonhoeffer ini adalah menjadi pelopor utama dan menjadi juru cakap untuk gerakan yang dipanggil The Confessing Church. Ini adalah gerakan Protestant Resistance yang menentang Nazism di Germany. Ya. Dan pada tahun-tahun itu jugalah dia menulis bukunya, buku klasik untuk pelajaran Kristian, iaitu yang dipanggil Cost of Discipleship. Dan buku ini, saudara, mengisahkan tentang erti peranan kehidupan seorang Kristus di sebalik kerajaan yang berbahaya dan jahat. Dikala orang lain meninggalkan Tuhan Yesus, dia tetap dengan panggilannya, saudara, untuk menjadi berkat kepada orang ramai. Ya. Dan Dietrich Bonhoeffer ini pada tahun 1943 ditangkap, dimasukkan ke dalam penjara kerana disyaki mempunyai hubungan dengan pengkomplot yang ingin membunuh Adolf Hitler. Tapi di penjara itu juga dia menghasilkan karyanya yang baru yang ditulis sebagai Prisoner of God, Letters and Papers from Prison. Dia masih mampu mengajar, saudara. Dia masih mampu menjadi berkat kepada orang lain walaupun di dalam penjara. Dan dia tetap committed sampai ke akhirnya pada tahun 1945 apabila dia dihukum bunuh ketika berumur hanya 39 tahun. Walaupun dia dihukum bunuh pada tahun 1945, pengajaran-pengajarannya masih kekal sehingga kini dan menjadi berkat kepada orang ramai. Kesetiaannya menjadi berkat kepada ramai orang. Bagaimana pula dengan kita, saudara? Ya. Next slide. Kita boleh belajar supaya untuk kita remain committed ini, supaya kita jangan pandang ke kiri dan ke kanan. Kerana hidup ini adalah satu larian dan tujuan kita adalah untuk menggapai mahkota kehidupan itu. Ya, walaupun apapun terjadi, don't get distracted. Kalau tidak, kita akan lose potential kita dan kita hanya perlu fokus pada garisan penamat. Ya, perseverance builds character. Ketekunan itu membina karakter kita, saudara. So pembangunan karakter itu adalah penting supaya hidup untuk kehidupan iman kita dan supaya kita juga boleh unleash potential yang telah Tuhan berikan bagi diri kita. Dan yang last sekali adalah supaya kita juga tahu bahawa komitmen kepada Tuhan itu sangat berkuasa. Apabila kita komit untuk melakukannya bagi Tuhan, Tuhan yang memberikan kita kuasa. Kuasanya itu bukannya datang daripada diri kita, tapi kuasanya datang daripada Tuhan, and God will use it for His glory. Remain committed, allow God to unleash your potential. Jadi saudara, tiga kesimpulan ini adalah untuk unleash your potential adalah untuk obey God, trust Him, trust the process, dan juga untuk remain committed. Unleash your potential untuk jawab panggilan Tuhan. Kerana kita semua dipanggil untuk melakukan amanat agung. Jadikanlah potensi kita ini sebagai satu realiti bagi kemuliaan Tuhan. Saya ingin kongsikan satu ungkapan ini daripada Nick Vujicic, seorang evangelist. Bagi yang tak tahu, Nick Vujicic ini dilahirkan tanpa tangan dan hanya satu tapak kaki kecil saja. Ya. Tetapi di dalam kekurangannya itu, dia panggil dirinya my half body, Tuhan memakainya dengan luar biasa. Dan dia mempunyai pelayanan
untuk berbicara, untuk kongsikan tentang firman Tuhan kepada semua orang. He allowed God dalam keadaannya yang orang rasa kesian, orang rasa sangat weak begitu, sangat tidak sesuai begitu. He allowed God to unleash His potential. Okay, when you don't get a miracle, you can still be a miracle, katanya. So, saudara, saya akhiri sharing saya dengan video pendek ini. Tapi sebelum kita habis dengan pendek ini, mari saya tutup dalam prayer supaya kita boleh fokus terus dengan message video ini. Mari kita berdoa. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan Bapa atas kesempatan untuk message ini. Dan hamba berdoa Tuhan Bapa, kiranya Engkau, message Engkau ini Bapa menjadi rema bagi kami semua, supaya kami obey You Tuhan Bapa, kami trust You and trust the process Tuhan, dan kami remain committed dalam panggilan kami Tuhan Bapa, supaya kami dapat unleash our potential untuk kemuliaan Engkau Tuhan Bapa. Terima kasih Tuhan. Hamba berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Ya, dipersilakan Brad untuk video ini. Thank you semua. I was born in Melbourne, Australia, 1982, and my parents had no idea that I was going to be born without arms or legs. I was the only one that I ever saw without limbs. My faith in Jesus Christ was sealed after 7 years of wondering why, God, I was born this way. He answered me very clearly through John chapter 9. And I gave my life to Jesus at 15 after reading about how He came across a man who was born blind. And I'm like, hey, hold on a second. This looks interesting. And no one knew why he was born that way. I'm like, perfect. So I read on, and in verse 3 of the 9th chapter, Jesus said it was done so that the works of God would be revealed through him. And I'm like, wow, God, if you had a plan for the blind man, you do have a plan for me. And that was the beginning of my personal relationship with Jesus. Youth groups were starting to call me, churches were starting to call me, opportunities were opening up everywhere for me to share my testimony. I was speaking in front of 300 sophomore public high school students. 3 minutes into it, half the girls were crying. One girl in the middle of the room started weeping. She put up her hand and she said, I'm so sorry to interrupt, but can I come up there and give you a hug? In front of everyone. She came and she hugged me. She cried on my shoulder and whispered in my ear. No one's ever told me that they love me. No one's ever told me that I'm beautiful the way that I am. I couldn't believe it. It changed my life. That was when I knew I was called to be a worldwide evangelist. Today, do not leave here unchanged. Leave here unchanged. You don't know what God can do with your broken pieces until you give God your broken pieces. And I want you to know when you fall down, God's grace is sufficient. God's hand will come down and pick you up. And give you the strength to get back up. By the grace of God, we have seen face to face 500,000 souls say yes to Jesus and be plugged into a local church. As crazy as it sounds, our goal at Life Without Limbs Ministry is to preach to every single soul on the planet. 7 billion people. We believe that this goal is possible as the Holy Spirit is gathering an army and building up supporters to send us and accomplish this mission. Haleluya, selesai sudah ibadah online kita pada minggu ini. Kita ada beberapa highlights. Yang pertama ialah Jom Pray Together yang akan diadakan pada setiap hari Rabu pada pukul 8 malam. Link boleh didapatkan daripada leader gereja masing-masing. Yang kedua ialah Tithes and Offering. Anda boleh salurkan persembahan anda secara online transfer ke akaun yang tertera di skrin anda pada saat ini. Jangan lupa untuk kongsikan resit transaksi kepada bendahari gereja cabang masing-masing. Itu sahaja highlights untuk minggu ini. Terima kasih, Tuhan memberkati. Stay home,
stay safe. Jumpa lagi minggu hadapan.